Helo, fy enw i yw Amelia o Drenewydd ac rydw i'n cael y cyfle arbennig o ofyn gyfweld â un o fy arwr i, Osian Hugh Williams, neu i llawer o bobl Osian Candelas. Sut wyt ti, Osian? Dwi yn champion, diolch. Dwi'n dda iawn, yndw. Ti'n iawn? Diolch. Da iawn. Mae gen i 10 cwestiwn i ti. Gwych, cyffroes. Lle gest ti dy fagu ac y ba ysgol gynradd ac uwchradd est ti? Felly ges i magu yn Llanuwchlyn wrth ymyl Bala. Ti'n gwybod lle mae hwnna? Wyt ti 'di bod yn Glan Llyn? Na. Na? O, mae o'n agos i fan'na. Felly pentre bach, dwi'n gwybod faint yn byw yma, 600 wrach. A wedyn mynd i'r ysgol yn Llanuwchlyn, sef ysgol O.M. Edwards. A wedyn y dre agosa sydd 10 munud i ffwrdd ydi Bala. A wedyn fan'na oedd yr ysgol uwchradd, sef ysgol y Berwyn. A ia, fan'na yna tua 400, felly dwi'n byw mewn ardal reit wledig ac ysgolion reit fach, so mae'n siŵr bod y ysgol di dipyn mwy. I pa goleg est ti a pa gwrs wnes ti? Felly ar ôl gorffen chweched dosbarth, nes i fynd wedyn Prifysgol Bangor i astudio cerddoriaeth. Felly nes i gradd a wedyn gradd meistr, so fatha blwyddyn ychwanegol yn Bangor, a canolbwyntio lot ar cyfansoddi mewn ffordd, achos dyna dwi'n mwynhau gwneud. Felly cyfansoddi music pop, ac o'na dipyn o stwff fatha ffilm a sioeau cerdd hefyd yn dod mewn iddo. Beth wnaeth dy ysbrydoli di i fod yn gerddor? Ydy gwestiwn da. Beth yn ysbrydoli fod yn gerddor? Dwi'n meddwl bod, mae'n siŵr bod yn rhieni fi'n rhan mawr ohono fo. Felly, dad a mam yn fans mawr o fiwsig. Dad yn enwedig. Felly oedd o'n licio lot o stwff fatha rock and roll. Ac wrach o fan'na ma 'di dod fatha nghariad i tuag at fiwsig eitha rocky, eitha trwm. A wedyn fo nath ddysgu, so pan o'n i'n ifanc, dwi'm yn cofio faint oed, deda tua blwyddyn 1, blwyddyn 2. Nath dad dysgu'r drums a'r gitar i fi, a wedyn o hynna nes i just mynd yn hollol obsessed a just, isio cario ymlaen. Felly mae'n siŵr, o fan'na mae'n siŵr mae'r ysbrydoliaeth mwyaf 'di dod, Pa gitar yw dy hoff un di? Cwestiwn da. Mae gen i ddwy, dwi'n meddwl, sydd yn golygu lot i fi, a rhai drwtas gen i. Mae'r gweddill yn rubbish, maen nhw'n fama ar y wal. Ond, yr un dwi'n iwsio Candelas, mae'n fatha efo glitter arian arno fo, sy'n neud eitha special. Ti eisiau gweld, mae'r llall gen i mama, os ti eisiau gweld o. Honna dwi'n iwsio fo Alice, hold on. Hon, dwi'n iwsio fo, pan dwi'n chwarae fo Alice Williams. A mae'n special i fi achos, nôl yn, 10 mlynedd yn ôl, nôl yn 2013, nes i a'n ffrind gore, Rhys Gwynfor, ennill Can i Gymru, efo ryw fand arall o gynni ar y pryd. Ac oedden ni'n cael chydig o bres am giro, a nes i brynu hon fel anreg i fi'n hun, felly, y gretch mae'n golygu dipyn i fi. Oni braw am gitar a drymiau, wyt ti'n gallu chwarae offeryn arall? Os ti'n gallu chwarae gitar, mae'n siŵr os ti'n gallu chwarae gitar fas yn eitha hawdd, felly dwi'n chwarae bas. Dwi'n licio bochar y piano, lle am dweud bod fi'n dda iawn, ond dwi'n licio chwarae cordiau, gallu gwneud pethau reit syml. Ac trwy'r ysgol i gyd, felly ysgol gynradd ac uwchradd, o'n i yn chwarae cornet. Mae'n bechod bod fi dal ddim efo yn digwyr, ond yr ysgol oedd bia'r cornet, so ar ôl gorffen ysgol, o'n i'n gorfod rhoid o nôl. A nes i ddim cario ymlaen, felly dwi'n bach yn drist bod fi heb gario ymlaen, ond mi o'n i'n chwarae cornet. Dim byd arall, dwi'n meddwl. Beth yw dy hoff gan rwy ti wedi ysgrifennu? Cwestiwn da iawn. Cwestiwn da, dwi'm yn gwybod. Dwi'n hoff nonadwy o llwytha'r gwn dwi wedi gwneud efo Candelas.
Mae'r ganau'n hen wan, a mae lot o rhaid da ni dal i chwarae eitha hen, ond dydy hwnna, dwi ddim yn mynd yn bored o ni, felly dwi'n meddwl bod hynny'n arwydd da. Ac os di Alice yn canu hefo ni, mae hynny'n special. Ond mae'n gan arall wrach Llygad Ebrill, sef can Blodau Papur, y band dwi'n chwarae efo Alice. Ie, dwi'n hwnna'n, dwi'n eitha prawd o hwnna fyd, felly na i ddeud y ddwy yna. Wyt ti'n hoffi perfformio'n fwy y fyw? Ynddo, yn ofnadwy. Dwi'n meddwl fatha pob artist neu cerddor, mae pawb yn licio sylw. Felly mae bod ar llwyfan, na, dwi wrth y modd efo. Ti'n cael buzz ac adrenaline sydd yn wahanol i pob peth arall. Dwi wedi brofi, dwi'n meddwl. Ie, na, ynddo, dwi wrth y modd yn neud o, bod ar y llwyfan, rhaid fi ddweud. Pwy yw dy hoff band neu artisti? Ti'n gofyn cwestiynau da iawn yma, achos maen nhw'n gwestiynau anodd. Hoff band neu artist? Dwi'n siarad meddwl, wel, band nath gael fi fewn i fiwsig, a nes i fynd yn obsessed efo nhw'n Gymraeg, oedd Big Leaves. A nath nhw orffen yn anffodus. Oedden nhw'n chwarae miwsig eitha trwm. Felly'n tyfu fyny, o'n i'n gwrando lot yn nhw, a nhw nath wneud eto greu fi'n fwy obsessed efo miwsig. A wedyn o ran bandiau heddiw, dwi'm yn gwybod, bandiau tebyg i Candelas, dwi'n meddwl dwi'n licio o ran teip yna fiwsig. Mellt yn un, Cledre, band arall. Oes gen ti studio? Oes, ti'n gwybod. So mae gyda'n adre, un Blair yn y fatha garage. Gweld oes lot o stwff yn bob man. Pethau sydd, ie, lot o rubbish ydy lot yn nhw. Ond hefyd, da ni'n... So dwi a dau o'n ffrindiau efo studio fwy a studio well. Just tu allan Gaernarfon, so studio sain. Felly dwi'n lwcus, dwi'n creu lot o waith fatha bach yn fama. Ond os oes angen recordio band neu recordio rhywbeth i safon gwell, swn i'n dreifio i fanno. Beth wyt ti'n hoffi ei wneud yn dy amser sbar? Cwestiwn da. Rhaid fi ddweud bod dwi'n teimlo'n lwcus ofnadwy bod fi'n gallu gwneud beth dwi wir yn caru gwneud. So, dwi'n gweld y penwythnosau neu rhywbeth. Amser yna wrach, so ni'n mynd i gigio. Ond eto, ie, dwi'n caru gwneud hynny, felly dydy ma'n teimlo fatha job bron. Ond ar wahân i wneud miwsig, dwi'n mwynhau. Dwi'n mwynhau mynd i'r gampfa i wneud bach o marw corff. Dwi'n mwynhau mynd i weld pêl-droed pan mae gen i amser. Yn enwedig tîm lleol, tîm Llanwchlyn. Dwi'n gwneud. Canu mewn cor, dwi'n canu mewn parti gwerin. Dwi'n mwynhau marfer hwnna bob wsos. Ie, dyna ni fel arall, dwi'n meddwl. Ac chwarae drums, dwi'n licio gwneud fwyaf yn amser sbar, dwi'n fi amser. Y rai sydd yn cystadlu yn yr Eisteddfod, oes gen ti unrhyw top tips? Ti'n gwestiwn da eto. Top tips i Eisteddfod? Peth bwysica ydy bod chi'n trio i ddechrau fo'i, bod chi'n cystadlu. Achos mae'r profiad da chi'n mynd i gael o fod ar y llwyfan ne, lot fwy gwerthfawr na ddim byd. Lot fwy gwerthfawr na curo, na colli, trydydd, ail, be bynnag. Ia bwys bydd i'r wobr, mae'r ffaith bod chi yno, hwnna ydy'r peth pwysig, a fanne, dyna sy'n mae pethau mynd i wella, dwi'n meddwl, fatha rhywun sy'n chwarae unrhyw offeryn. Mae'n bwysig bod ti'n mynd o flaen cynulleidfa, yn ddim wrach bod o bach yn, ti'n teimlo bach yn nerfus ar y dechrau, ond dal i wneud o, dal i marfer, a wneud pethau ddod lot haws. Ar wahân hynny, marfer eich offeryn, mae hynny'n hynod bwysig, ond marfer pethau ydych chi'n hoffi chwarae, dwi'n meddwl. Yndi, mae'n bwysig weithiau dysgu rhannau anodd wrach ydych chi ddim licio, ond ar y cyfan, cerwch chi chwarae cerddoriaeth ydych chi'n fwynhau chwarae, achos dyd o fan bo, dwi'n gwybod bod ti fewn i music rock, neu rhywbeth, wel,
wrach bod yn llawer o boint i ti fynd i ddysgu rhywbeth fwy clasurol, os ti'n mwynhau o. Felly, jyst cerwch i chwarae beth ydych chi'n licio. A mae'n bwysig jyst ymlacio, fel dwi'n dweud, mwynhau o. Dyna di music fod, diolch fod yn chore. Diolch fod yn rhywbeth di pobl ddim yn licio wneud. Celfyddyd, diolch, mae hwnna yno i bobl enjoyo. I ti chwarae fo ac i'r gynulleidfa wrando, felly ymlacio a joio fo, di'r beth bwysig. Diolch yn fawr iawn. Croeso tad, diolch i ti am ofyn cwestiynau mor gall.